Hola, he dejado las luces del coche en intermitente por si mi viaje es urgente. Tengo 2 kilos de arroz y 1 de lenteja guardado en el armario de la cocina, un trozo de lágrima congelado en la nevera y el adiós de tu partida derretido en la alacena. Tengo un saco de piel encontrado en el contenedor de tu olvido y las sandalias con restos de arena del verano pasado en Calaconta. Tengo un contrato que no terminé en un hotel 5 estrellas con vistas a los ricos bailando el house de Jódete y los tickets de Mercadona que presento cada mes en Caridad Social. Tengo una cita para el Hospital Calnice para el 31 de febrero y una analítica con falta de dinero. Pero tengo el crucifijo de Nuestra Señora de la Neus, una multa de tránsito, un borrador de Hacienda, 2 buñuelos, un huevo frito, un chupito, una psicofonía, 2 lonchas de mortadela, un champú, un acondicionador de estrés, un peine antipensamiento, la esponja de mar y la braga colgada en el grifo. Pero tengo el sofá en la terraza, la cama en la cocina, la vitro en la entrada, 2 copas, un frasco, un vino por la mitad, la servilleta guardada con tu perfume, el candelabro que compramos en el mercadillo de San Jordi y 4 velas muertas en el maletero de atrás. Pero también tengo varios cursos por internet. Do you speak English? Vous parlez français? Je ne sais pas. Tutto bene, tutto uguale. Pero no sab catalán. Tengo la miseria ya triturada por la Pimex, el lavavajillas oxidado de culpas, el pan duro con las moscas invertidas, un manta de yoga, un mantra perfecto, un sostén de caramelos y un curso de milagros. Pero ya tengo la conciencia en los pies, el yo sentado en la vereda, el inconsciente en el culo y la puta vida que derramo en la hoja del desvío, impoluto apego al amor desafortunado. Pero también tengo el informe laboral rechazado por el banco, el DNI con la foto de tu hermano y una cita en el juzgado. Tengo un periódico llenito de mentiras, la radio siempre encendida, un test de embarazo y un ataque de pánico. Pero me voy con el abrigo del invierno pasado y las pelis de tu ex. Y tus ojos en el espejo del retrovisor. Y te dejo un grito enterrado en la maceta de Romero, junto al asqueroso y abusivo contrato de alquiler. He dejado las luces del coche en intermitente por si mi viaje era urgente. Y lo es, sí que lo es.